Welcome to the Gigantic Supplements channel. Today, we'll explore a topic that can revolutionize your workouts and boost your muscle gains, coffee as a pre-workout. Have you ever imagined how the right choice of this beverage can make all the difference in your performance at the gym? Follow this video until the end, as we will unravel the benefits, the ideal moments for consumption, and how this can transform your exercise routine. The role of coffee in physical performance. Many athletes have already adopted coffee as an ally in their workouts, and there's a reason for that. Caffeine present in coffee is known for its stimulating effects that can improve endurance, increase energy, and optimize mental focus during exercises. Coffee as a source of sustainable energy. Unlike other sources of fast energy, coffee provides a more gradual release of energy. This means you will have sustained energy throughout the workout, avoiding peaks and abrupt drops in energy. Improvement of physical and mental performance. Control a coffee intake before a workout has been associated with improvement in both physical and mental performance. The ability to concentrate and physical endurance can be significantly enhanced, providing more efficient workouts. The perfect timing, understanding the ideal moment to consume coffee is crucial. We will explore when and how to make the most of the benefits of this beverage to ensure you're at the peak of your physical form during your workout. The importance of hydration. Even with the benefits of coffee, it is essential to stay hydrated. We will discuss strategies to combine coffee with proper water intake, ensuring your body is prepared for physical exertion. Variety of coffees and out choices. Not all coffees are equal. We will address different types of coffee and how to make out choices that align with your fitness goals. Myths and truths about pre-workout coffee. There are many myths circulating about the consumption of coffee before a workout. We will unravel this information and provide a solid foundation for you to make informed decisions. To illustrate the benefits of coffee as a pre-workout, we will share personal experiences and testimonials from athletes who transformed their workouts by adopting these practices. Beyond coffee, we will explore extra tips to maximize your results in training, from the importance of warming up to post-workout strategies to optimize recovery. We are about to open your eyes to approach that can elevate your workouts to a new level. Enjoy every detail of this video and discover how pre-workout coffee can be the missing piece to boost your fitness journey. Don't forget to leave your comments and share your experiences. Together, let's build a Gigantic Supplements community committed to success in workouts. Coffee has stood out as a popular choice to boost muscular performance before workouts. Its active component, caffeine, plays a crucial role in optimizing energy and focus during physical activities. Caffeine interferes with the neurotransmitter adenosine, responsible for promoting relaxation and drowsiness. By blocking adenosine, coffee creates a conducive environment for increased alertness and energy, preparing the body for exercise. Unlike fast energy sources, coffee provides a more gradual release. This prevents energy peaks followed by abrupt drops, ensuring a sustainable energy source throughout the workout. ** Caffeine's power to dilate blood vessels. ** Caffeine also has the power to dilate blood vessels, improving circulation and consequently muscle oxygenation. This contributes to endurance and effectiveness during exercises. Studies indicate that pre-workout coffee can trigger a positive hormonal response, increasing adrenaline production. This prepares the body for physical exertion, promoting a state conducive to muscle gain. The right time for consuming pre-workout coffee is crucial. Consuming it about 30 to 60 minutes before exercise allows caffeine to peak at the moment you need energy the most. While coffee contributes to hydration, it is essential to accompany its intake with water to maintain fluid balance. Dehydration can compromise performance, neutralizing the benefits of coffee. Different types of coffee offer varying caffeine concentrations. Exploring options like espresso, filtered coffee, or cold brew allows choices aligned with training goals and individual preferences. Asterisco asterisco debunking myths. Asterisco asterisco let's debunk some misconceptions about pre-workout coffee. Contrary to mistaken beliefs, coffee not only provides immediate energy but sustains it to gout physical activity. Listening to the experiences of other athletes who have incorporated pre-workout coffee into their routines provides valuable insights. Real testimonials iglig how this practice can be adapted to different needs and individual contexts. Beyond coffee, we will address additional strategies to optimize your results. From warming up techniques to post-workout tips, each aspect will be explored to provide a comprehensive view of muscle enhancement. As we conclude this journey into the world of pre-workout coffee, the invitation is for you to explore, experiment, and adapt this practice to your lifestyle. Coffee, with its multifaceted range of benefits, can be the all you are missing to elevate your muscular performance to new heights. To go to this video, we delve into the fascinating world of pre-workout coffee and how it can be the key to unlocking your maximum muscular potential. From the caffeine that boosts energy to the improvement in muscle oxygenation, every aspect has been thoroughly explored to provide a comprehensive view of the benefits of this practice. We understand how coffee provides a source of sustainable energy, avoiding the highs and lows that can hinder performance during the workout. This not only increases endurance but also contributes to more consistent and effective training sessions. We explore the science behind caffeine and how it interacts with our body, from blocking adenosine to triggering positive hormonal responses. Coffee is not just an energizing beverage, it is a strategic tool to enhance physical performance. Importance of the right timing for consuming pre-workout coffee and how to combine it with adequate hydration. Balancing these elements is essential to reap maximum benefits during exercise. We explore the various coffee options available, allowing each individual to make choices aligned with their preferences and training goals. From espresso to cold brew, there's a variety for every taste. Beyond coffee, we provide extra tips to maximize results in training. From warming up strategies to post-workout care, it suggestions to optimize your fitness journey. E invite you to experiment, adjust, and incorporate this practice into your workout routine. Discover how coffee can be the catalyst that elevates your performance to unexplored heights. If this content resonated with you and you want more tips and information on muscle enhancement, don't forget to like this video, share it with your friends, and, of course, subscribe to the Gigantic Supplements channel. We are committed to providing valuable content to boost your fitness goals. Together, we will continue to explore the world of physical fitness. Pre-workout coffee can be your ally on this journey. Thank you for your attention and commitment. Onward to Gigantes.